Tripura hastini kabangma Tripura sarokno phatar haste Bangalore hairogo porinani bagi thanglayu haini bagino Tripura sarokno thumsa kerengsa khlai no Tripura dofani sirsitini palaijari phaimani tring bisikatalno advance no palainani bagi Tripura People Foundation ni director Dinesh Debormani tuidil mungbai advance string bisikatal palainani bagi saklai jagmani Bangalore hasteo tongnai joto Tripura sarokno tuino honei bo saklaimani aro manjana tongmani bubagra Pradut Kishore Deborma bo haino phiaba o string palainani saklai jagmani amo cancel angnani chances tongo honei haino hai saklai firka Tripura People Foundation ni director Dinesh Deborma tamni hinba bini bihi Rinku Deborma tabuk sakhamyangai sakhamnogo kalaijak haini bagino o string bisikatal palaina tongmani advance abo cancel angai mano hani haino hai saklai firka director Dinesh Deborma